Praise the Lord. Hallelujah. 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 Glory, glory. Say my hands are the hands of God. Hallelujah. Hallelujah. They cannot be paralyzed. Say my eyes. They are the eyes of God. They cannot be blind. Amen. Say my whole body. It's the temple of God. Praise It cannot go God. down. It cannot go down. It cannot go down. My hands are blessed. My legs are blessed. Amen. My head is blessed. Everything is blessed. Amen. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything Glory, glory, glory. my hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. Praise God. My head is the hand of the Lord. My body the temple of God. My eyes cannot be blind. Never. Say I cannot. Amen. Praise God. The hands of the Lord. My body the temple of God. My eyes cannot be blind. Come on, Lord. Say I cannot be done. No. I'm a new creation, Lord. All around the world, my hands are blessed. My hands are blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. Amen. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. Everybody say it. Say it. My hands are blessed. Everything is blessed. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Glory, glory, glory. Everything is blessed. Hallelujah. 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 Everything is blessed. Praise God. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. So blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, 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 glory. Amen. Everything is blessed. Amen. Everything is blessed. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
hallelujah, hallelujah. Yo te a mai sauna na pasi mo le tua le tula. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Fatalo fatu shu tatu ainga le ni vainga ole afiafi, praise the Lord. Fatai fo ile tua to mo fo iseva no fa pena fo in satu to vivava aya ile ni tula. Amen. Amen. Thank you, Jesus. To mo fo iseva no fa pe fo in to tu mai fo ia ma ue te fa pena na fa so ina isi fi au fa pena na au mai, praise God. It's a to fa so ai, amen. Ma fa pena na fa tu putele ta to mala mai upole tu, praise God. To ta mesa to pese tasi, amen. Fa malulu tu fo i ta, amen. Fa pena na tu ia tu le au nanga pesa au melia tu, amen. Yo ka usau fo i le anga, amen. E ko fa pena nga sau fo i fasala vei for proclame e fana o le tua ne fi ya vi ele tua, amen. Ya le mo ko seki me for ka connection, amen. Ya ta tu pese le tasi ama ta tu proclame, praise God, hallelujah. Fatalo fatu tu ai no fa pena na pale mai lunga, hallelujah. Luna mai o ia te tato. Tell me if I time my soul. Amen. Fale ona ao. If I mouse apale. Thank you, Jesus, hallelujah. Luna mai o ia te tato. Tell me if I time my soul. Luna fale ona ao. If I mouse apale. Tiny umalaba Lila mama lele Oya mo oy maune Lila malo nganga Iso si tiny umalaba Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ya fa maloa le au sasali ne fiafi, praise God. Ya to fa talo fa tu tatu ainga le tu le ne tu la. Amen. Praise the Lord. Fa pena ona mfai fu itatu tu mafuta. Amen. Fa tai tu fu ito sa fa pena ona amata mai lava tai au se ia pa ia fu le uso yang ale yang alofa, praise God. Le fa pena fu to a uma tu fu ina por kaname. Amen. Di ia le tu mo le ola au na mo le ngaluenga le atua
Ia mawalunga pervi inga le tua. Ia, ai tu mau pere tatu whatauwa. Amen. Thank you, Jesus. Yeah, praise God. Ia whapilana amata le tatu po karame nei tu la fiafi la tatu amata si talo. Amen. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Faftaita ma mo le nei no fo i to mawa ma to mafuta fo i mai ainga pele o lo ma to i e lo pena te failangi fa pena na fa soina ma fa atile fa la utile ma to ma malama i lo upu lo ma to tua ye lo wanga le lo ma to tua au nanga fo i lo fa la le nei tu la ye lo wanga le te to lo ina mai lo wanga fa i lo ma to ma ye fa pena na fa pulo ma fa lo ma to i mo ma to lo ma to ma ye to talo ma hutu lo ma to i le avo mai fa lo ma to ma na ta o tu e ti o lo ma to fi fa ma rio ma to ainga lo ma to tu fa pena ona fa ta si mai lunga penga ta fa ilangi lo ma to tu fa ma rio fo i ma o lo ma to ma ona o Yesu amen ma amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yeah. Ele tua, praise God. Yeah. Shuma tuatunu, praise God. I Hawaii. O lo pepe si ad fulu. Sa di tono o lo whapena. I renga o nga ungai Hawaii. Au ke kong lava lo whapenga o nga pesili. Whapea foi o Samoa. Whaalonga tu foi, praise God. Pesi ad fulu. Amen. Yeah. Ele fai estato poto, amen. O tato e fai lava poto mai le tua, amen. A família tua inu fala au, amen. A wala mai e fa malolo, amen. Ya, o tato te. O fa pena ona mai fo ele tua, praise God. E a wala ese ia a wala fa malolo nga o tato tua, amen. Ya, a taile tua mo fa se pa no. Ya. O le mafai ona a wai atu ile Bible study asio macho ekalesia, amen. Ona foi ao o le fulu ma le praise God ia vi ele tua sa tonu la o si le fia mai foi ele tua loto, amen. Se le fia ma puta ia fai foi ma poto nei pipesi, amen. Ia I will move for any ever no praise God. Ia if I be now la fa so ia o le o fo ise si me ia o fai foi si me si atu ia fa talo fa to praise God. Ile sunga ta io le nei por kalame Pastor Mikaele Pureta mare ainga mare no fo yalo fa mania le tua patalo fa tu fo ile samata ita ile lo fa tu no ya Papa Bishop Elia, praise God. If I'm a le tua fa pe fo sama o ya few, praise God. Few alesi fa pe fo le tua ya hana mare ainga le ola fo lo fa tu no e vai tele, amen. Patalo fa tu fo yo tatu ainga lo fa pe na nga su lo mai lunga. Fatalo fatu fo isho ma ainga lotu i nei Hawaii. Amene. Le sunga fa whengenga ya Pastor Savita tuku moe atu. Fa pe fo fale tua. Male ainga lotu living water. Po le vaiola. Alo fatu noa i nei Hawaii. Amene. Ia ole ola kupo kalame ma au so i nei i Hawaii. Ile atu no le balu o valu. Amen. Ia mi inga fo i le tua. Fe la vai tō vine o lo whapena o na e au na mai ai, lo e ngā lue ai. Praise God, ia vi ia le tua. Ia ta tonu ia na se e atu fo i loa i le kole. Fai fo se mori mau, praise God, se mori mau se meo le lele i o le tua, amen. Ora se mea fia mori mau i ia o le a onga, fea, praise God, ia. O moro la ia tato anga ia to la ia tato fi au mo i tato. Hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah. amen. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Thank you, Jesus. E mo mola van si vinga mat maftai le tua o lo na lo fmolonga le mo lo na fa malolonga ya te au le fine. Amen. Fatalo fatu tato ainga lo fa pela von na so mai lunga po kalame le fa na o le fiafi. Lo fa le tua fa mo lo so le ate o kula tama fa ya tua ile tina e mo le tua le fe au le tua le ne fiafi. Amen. Ya fai ma o fa manianga ya te oto. Hallelujah. Praise Jesus. God. Ya la fa te se mo le mau e winga le anga le o le tua. Amen. Lo ni tangata le ni vai aso ya Sava na mention na ko ele tina le pipisi le fulu Amen. amen. Hallelujah. Yeah. Thank you, Jesus. Makang fulu from last week Wednesday, amen. Makang o kale o
Whalonga kua o ki ngā little throat, and it was basically just that, just coughing and the throat hurting. It wasn't anything serious, so I thank God for his for the power of his healing. Amen. Sa whapeona whamalolo mai atia. Amen. Awana le sendoa no tatou tua ele mawhaiona awa ia tupo kalami. Hallelujah. Ona foi ole whao leo ma whao leo mo le lua aso. Amen. Ole folu pa whawhataila waloto le tua ono lona whamalolo mai atia. Amen. Through this week, it's been a stressful week, but I thank God for the stress because it helps. It builds your character, amen. It builds discipline. It builds patience, amen. So for the stress, amen. Hallelujah. This week has been very stressful for me because we have our biggest event coming up next week, Wednesday, amen. We have military generals coming down to our school next week, Wednesday, to do inspection, amen. So it's been stressful a whole 2 months. It's been very stressful for me because this will be my first time meeting higher up people, amen. So opportunity for meet amen, because these people are higher ups. They're generals, amen. Amen. Not everybody get the opportunity to meet them, but I thank God for this wonderful opportunity that He has given me for me to present a presentation to the generals that are coming from Washington, D.C. So I thank God for the power of healing and for giving me the strength to do my work, amen. Praise God. Hallelujah. Amen. To give me more confidence, to speak the right words, amen. Amen. When doing presentation, amen. So that's basically it from my week, amen. But I thank God for the power of healing, amen. Because all of wakele lava kamai ki all of apio fulu alo fungale ere akos over ya so fulu lo ko malosi, amen. After lava lo to le tu or so face you, amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Yeah, be on the fire to the fine. Amen. Okay. Yeah, bisa fa penau na mod fulu, amen. Yeah, iri umia au koe okay mela kingi, amen. Ma uma. So actually, ole mod fulu, we're still trying to cope, amen. Hallelujah. Ole ai ya kamangai ingwale le vai ingo fala au ya lam le house cough drop, amen. So swani le fa I, amen. Yeah, it's a tomu lava fa malolonga le tua fa tai le tua na fa malolonga. Yeah, out to we find me uma malipotso. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, tatuanga isa otulo le upo le tua mo itato. Hallelujah. Most fa maro se tato tonu le tusi le kalatia. La feita wotu foi upo mo se io oliva. Amen. Kalatia. No mata upu o no no fai upu iva o upu apua, amen. Le au soe a fai mo se tangata se tasi anga sala o to o ila le anga ia o to fa fo I mai le o fa pe ina ma le loto o le anga malu, amen. Ia fai tete fo I oe ina nei fa o so ina oe ia o to fesui ia o to avenga e ave ma ia fa pe ona o to fai al tula fo no ke riso. Awape amanasu se tasi tangata o ngā ia aele ai ua pelongia o ia e ona ia lava manatsu, amen.
Ai ia tai tō tasi ma wha masino I lana lava ngā luenga. Ona ia te ia leo o se mea I mita ai ia te ia lava. Ai leo se tasi. Awai tai tasi ma ave I lana lava avenga. Au leo wa o ina I le upu. Amen, hallelujah. Ia tufa atu e ia mea le lei umalawa I le ua o mai. Amen. Awane I whaseina o tō I le ulangia le atua awa o le mea e lulu ina le tangata o le mea lava lea e sele ina mai e ia. O se e lulu I la le tino e sele mai e ia I la le tino le mea e pala. A o se e lulu I la le anganga e sele mai e ia I la le anganga le ola I whaavavau. Amen. Awane I tātou whaapalapala I le ami o le lei. Awa ona po e te tau ai tātou te sele mai ai te a whai tātou te le whaavai vai. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Yeah. Whamanuia mai le atua I le whaitauina lana whiong pa ia le nei tūna. Amene. O tūsinga ia po apopo inga ia pauro ai le kale sia I kalatia. Praise God. Por au kirisiano ia I kalatia. Amene. Ina ia la tau I loa. O le whaatua o la tau po le wha moe I le wha le tino. Wana o mea pi o lava e o iai. Amen. O le wha manatua paulo. O le wha lango I o tātou malosi. Wana o, praise God. Wana o le pala. Wana o le pala ma le oti e o mai ai. Amene. Then tātou wo o tu loa le whai upu lea. Amene. O lo wha pena o na maua se upu mo I tātou le awhiawhi nei. O lo wha pena o na maua mai I le whai upu le nei e iwa. Amene. Wha pea mai. Aua ne I tātou wha palapala I le a mi o le lei. Awa o na po e tatau ai. Tātou te sele mai ai. Pe a whai tātou te le wha avai vai. Amene. Praise God. So if I whangatasi mai lava tātou whai upu leo mo e tātou wha mālusi. Awane e tātou wha palapala I le a mi o le lei. Awa o na po e tatau ai. Tātou te sele mai ai. Pe a whai tātou te le wha avai vai. Amen. Praise God. Hallelujah. O ila lewa apo ai atu ai nei ia Paulo I karatia e awa le fiu. Amene. Awa le fiu pe awa le wha palapala e whai ma wha atino me le lei. Praise God. Pe awa le wha avai vai e wha atino le a mi o le lei. Awa le wha avai vai e whai me le lei. Amen. O le whai o me le lei. Amene. E whai praise God. O le whai o me le lei. Wha atino fo I o le me le lei. Wha apea fo I atatou e whai ngō fie. Amene. E se le whai ngata fo I o le whai o le me le lei. Praise God. Pe a whai e le lei o tatou loto. Amene. E wha apea lava tatou ia. E whai ngō fie le whai ngō o le ami o le lei. Pe e whai le lei. Amene. Ai whai ngaka because e o tangata uma e le whai ngō fie e la tō na whai. Praise God. So it sounds easy, but it's hard. Be afai, you know, we don't have a clean heart. Be ale lele o tatou loto. O le whai o se mere le, amene. E le whai ngō fie, ai me se pia, you know, pe a tatou mawhau. Pe a matona e tatou mawhau ngā wha apea fu. Ngale, o le alo na tā ua. Amen. Po le ale tā ua. Lai se tā ua mo oe maa au amene o le whai o le ami o le le. Tātou te le malama loa I le winga o le whai o me le le. Pe o whaawhinga kā longa kako. Pe o whaawhinga kā longa kako. O ngā kako sawaria le upo le whai me le le. Pe whainga kā fu e kako kangwhi whaatino. Le whai o me le le. So doing good po le whai o ni me le le. E whaasino I so se mea lava e o ngā tusa. Praise God. Pe e o ngā tasi ma le whina ngalo le tua. Amen. Doing good. Po le whai o ni me le le. E whaasino I so se mea lava. E praise God. E o ngā tusa. Pe o whaatasi ma le whina ngalo le tua. So whatever good thing that aligns with God's, praise God, God's will, o le me le le ta unga le mea na. Amene. O amionga. O whaamuemuenga. Praise God. So good in the Bible is anything that aligns with God's will, His character, His purpose. Amen.
character, o le winga o le tatou atua, o le puna sili o mea lelei uma. O ana fo inga yoinga, e tusa ma le mea tonu, moni, ma le paia. So se mea lava e moni, praise God, lelei moni paia, amene. That's everything for matala, it's a toa ia. Well, le ima se o tatou, se lau pasenge. Le ai se tangata ola, e se lau pasenge ma atoa. Amene. O tatou ilo fo ia upo o le fion paia le atua. No one's perfect. We're not only atua lava, o se lau pasenge atoa na lelei. Amene. Se toni fo i praise God, o le winga nga o ia o le puna sili o melelei. Because no omele lei lava e puna mai, praise God, e puna mai lo tatou atua. Na o mele lei ya e sau me tatou atua. So everything good that's happening it's tono tatou langa. In your life, in our lives, lo savalinga ma lo savalinga, ma le savalinga o le uson o le afafine. So everything good that's happening o mea umanga, praise God, o lo fapena o na tangia mai ai leatsa a leatua. Amen. But if I feel like puna meni meleanga, amen. Ele o se yata na leatua. So that means you need to check yourself. We need to check ourselves. Amen. Pe se me o tupu pe afaina o meleanga o lo fa pena o na puna. Puna mai o no tatu loto. Amen. Pe no fa te me sola, praise God. If inga ta o le e fa ti no se mea. Amen. Pe afai o lai e para lo loto ele mafai ona e fai se ami o lele. Amene. Wa ama malo loto. Amene. Pau ngare me ke mga oi fai. Pau ngare me mafai nga e fai. Ma o lele you want to help. E ke fia fai akure me I, fai akure me I, fai akure me I. Amen. So se mea lava e te fia latu e te ngai nga lue ma e what do you call? Ma e whaatasi atua I lea mea, praise God, awa peke loa se me, la mena o mea e ke kango e whai, e ke kango e whai lelei, praise God. So, everything good e ke kango e whai, it comes from the heart. Langa o te tonu o lo loto, amene, e puna mai ai le amio, amene. And so, a whai o le amio lelei o le whaapena o le whaatino, praise God, then that's the true self o oe. That's your true self, amene. And that shows the kind of person le yei oi. Amen. Le le fe mai poro au le fa vai vai. Au le fa vai vai, au le fa pala I le a miu le le. Amen. A fai o e a miu le le ma fie fai me le le. Au le fa pala le o tatu fa longo I apopo I nga paulo, praise God. E au le fiu. Amen. Au le fiu e fai le me le. Awa le fai mai le fa umanga foi upu awa o ona po e tau ai tatou te sele mai ai pe a fai tatou te le fa vai. Amen. O le fa umanga nga o le foi upu longa I valele mo e tatou fa marosi e sa le makanga fe mai awa le tatou fa pala I le ami o le lei awa ka ko ke fiu ngo fie fa ia mi o le lei. So it's like o le fe mai do good, don't get tired of growing out of doing good. Amen. I sawe lomale the last part. Amen. Awa ona po te tawai tatou te sele mai ai pe a fai tatou te le fa vai. Amen. For at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. Amen. Pe a fai tatou te le fa vai. Usa le saule mea pe a fai e ka ko ki le fa vai e ka ko ki sele a fai ka ko ki le fa vai I le fai no melele. Amene tatou te sele pe a fai tatou te le fa vai ai a fa pe ka ko ki praise God few ka ko ki few give up I le fai o le melele. Amene e tatou te le sele praise God I melele. Amen. Ka ko ki le sele I le manuia le tua. Amene. Hallelujah. Fatalo fatu tatu ainga lo fapena ona pale mai la vailunga. Lela isa o se vala au po se it's like a push. Pe se una ina ia tatu fire pe le amio le lei le apo I palu. Praise God. Ia fai le amio le lei. Awaka ko ke fiu. Amen. Awaka ko ke fa vai e fa tino. Hallelujah.
lelelei. Tusa po le vai, praise God, e au mai. Praise God, tusa po le vai, e au mai e le atua le selenga I le taimi tatau. Amen. Thank you, Jesus. Po le le kako vai, amen. Po le lava le kako, praise God. Vai, ai tato to angai fai, praise God. E fai lelelei. E au mai e le atua le selenga I le taimi e tatau ai. Le selenga e whaamali e loto, selenga e mali ai o e mali ai ia, selenga wa sili atu ngai lo le mea na tato expectinga. Amen. Le ango le atua le tato te au na iai. Amen. O le atua le e le titi le mea e te whai atu iai. Ai te le ma tau musu o sua whaamanuianga o le atua e au mai ni o i maa. Hallelujah, praise God. Le family feel paid like he gives more than what you ask. Ele titi se me te fai le tu oka ai a o te me fa manuia mai le tu oka e sili atu lo mea na e fai atu ai so e sili atu nei lo le mea na e expect au mai na e expect mai me le titi ai tango le tu mai le mea la po. Amen. Hallelujah. Amen. O masani na matato I lua ile mea o masaka ko masani ile foi upungo foi le o le mea o le mea te luluina ma le mea tato te sele. Amen. It's something that we always hear. Mea masani tato fa longo ai o le mea tato te luluina tato te sele. Praise God. Le lo masani tato fa longo le mea nga Amen. Like io tato metoto our crops. Amen. E o tato whaalongolongo so o mele e sawi mea whaingo tangata whewhatoanga. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. I le mea lulu ma le mea sesele I o tato me toto. You know, ma le tau mawhainga. Le tu atu iai. The effort le put o e whai e lo me toto lea. Praise God. A whai o lesa, praise God. Sa whatoanga na whai lo whatoanga. Nga lue le pala tausi whawhai le leina. So anga e fui, siaki. Praise God. Maintain. Amen. Ea, whamea. E mautinoa ea. Mautinoa e ulawa ina e sele ina o fua. Praise God. Wala tō whatoanga. O fua, praise God. O fua e au mai e loa i ko i ngā kausi le ngā kausi ai. Amen. Hallelujah. Ai whaisa tato le tausia le lei, praise God. Ai whapeke le kausia ia, se mea whapenasa e whawhai le leinga, ngā le kuua I lalo, le fuia, le tausia, le wawai le lei, le whaima siaki, e le whaima ma wawai. Amen. O lani mea o mai ai, ia e ke la koe ke whiu whaakari mengi, fua ere kai fua mai ke la kura wa pe. Amen. E le mawhai ona e sele ni fua manuia, pe a whai, e te le tausia le lei, praise God, maintain le tausinga, fui, amene, siaki, baai, whapere pele iai, amen, whapere pele iai, o lo maintaininga ngā o lo crop ngā, amen, oka, ke ia rau lako, whaamali e ina lo loto, whaamali e ina lo loto le fua le wa fua mai iai, ona lea, ono lo whaamahaoni e tausi, fui, amene, lewa e sele I lo whaamaoni I le mea sa e whapena ona e tausi le leia I lo mea tuto. Amen. Ai le mawhai ona e expectinga se me le lei pe a whai e le tausi le lei ai loa lai le tausi e whare lei lau. Praise God lo mele na tu ilano. Amen. Ia waka kauwhilanga e lo le mea o iai lau selenga. Po le are ko e ngā fuare la e lako e sele mai ai. Penga e lako e kokoa ko le whai ai o me whonga fua mai o le kanu. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. So it's like o le mea na lele apopo ai mei paulo. Tutusa upu nei ma le mea le fe mai paulo. Amen. I le mele o le mele lu you know. Ma e sele. Ngai le mele fe mai paulo I o le fa vai le ami o le lei. Atato. Amen. Atato ma na o I mele lei. Atato ma na o I mele lei. E o mai e tato. Ia tatou whai le ami o le lei.
Amen. Amen. A e mana o le tangata amiu le mai te oi. E te tamo le amiu le fo tangata. Ai le fa pe mana o e amiu le mai tangata e amiu le anga tu oi. E amiu le tu oi. Amiu le mai tangata. Amen. If you want something good, if you want someone to do good to you, you have to do good to them first. Amen. What goes around comes around. Amen. Olo me fai e kohi umai e ki oe. A e fai se mele lei e koe fo I mele lei e te oe. A e fai se mele anga e toe fo I mele le anga e te oe. A e amiu le anga le tangata someone else is fo I amiu le anga me te oe. If you hurt someone, a e whaati ngā fo I se si amene. Someone else is for it to fight him here or in a fight sangata. Because what goes around comes around. Amen. And that also applies it's to the lay living on or me ngamare or me eti luluina. It's a choice de sele. Just like le o fa now. Amen. Le ka ki fa no so wai le mele le fai ungo tau sanga. Amen. Le kai mi lo o longa kongi. Amen. Le ka ki whaalongo so o ia o le mea sa e luluina e te toi se leina. A whai sa e ko anga le kausanga a koa whai o mea onga. Praise God, ko anga le a onga wha maui o mea onga. Then what? O le te muri muri. O le te mi muri muri e te sele ai I lounga yoinga. And the effort le sa wha pina o ne tuina le te usanga ato. So a whain nga kausanga a koa ka whako le. A whetau sanga atonga ka whakole I lea onga, le se mea onga, e se le ai I le te muri muri. Amen. Ai a whai sa whapena ona te le lea onga, praise God. Sa whapena e tue se le fo I le te muri muri. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. So, a e mana ola se mele lei. Amen. E te tau ona e whai se mele lei, e whapena no fo I mai le mele lei e te oe. Amen. Ai a tatou, praise God, whai ane amiu leanga, ia e tui fo I mai fo I le amiu leanga ia te oe. Praise God, hallelujah, thank you Jesus, praise God. E se mata mo fio o fe awo le tua a, fe lanu a e o fe awo le tua e whapena ona, o whapena ona au mai e tatou I lea teimi ma lea teimi. Amene. Mai lava tai hau se o ne teimi. Wa teimi nei lo tatou sa hau ni tatou ta oto e tatou mwenga. Amene. And then tatou mawhawhau lo la ia le upo lea tua mo tatou le nei afi. Aua ne tu uai. Aua ne o tatou vai I le amiu le lei. Amene. Thank you Jesus. Hallelujah. O le sila ne fa o popo I le teimi o lau se le selenga. O le sila part taua lea I lau se le selenga. Amen. Thank you, Jesus. O le teimi nei o le ono sai. Amen. Hallelujah. Ono sai. Patience. Patience plays a very, very big role. It's a tonu I le mere whai e oe the time le ke whaakarikali ai ke se le ai. Amen. Praise God. Awa e te whaapea to tō. E le mawhai ona e lako loko kōfua mai lona ia. Amen. E le mawhai nga e lako whaape ke lako a koko lau mea koko. Amen. Ai ke ia wae ala mai kai au fua mai o ka mako. Amen. E ia le process. The process And then o le mea tā ua o loa ono sai. E ke ono sai. So the time la le whaatino I lo effort. So ke anu ke fui. Amen. Tausi, siaki, baba ai. Amen. Olo o iai molo ono sai I le vālea. Amen. Hallelujah. E iai molo ono sai. Olo ono sai. Wai praise God. It takes time. Everything has a process. It's a tau ona e ono sai. Amen. It depend la vai lau effort. Ma lau ngai o inga. Amen. Le tu ua tu iai. Whaatasi molo ono sai. Ia a tō lola ia ngā molo whaatari. Amen. Thank you Jesus. Wa olo ono sai ngā. Ngai kei loro o sai le ngā e whapena ona e sele ina le manuia. Amen. Praise God. Whaamalia ina ai lo loto. Amen. Ma e ori e foi. Wai everybody le ma se si o tātou e mana o sele se me praise God. E le mā ngaia. O tātou umalava. Tātou te fia sele. Tātou te fia sele le manuia. Amen.
Ai are ko kose me ke le manga ke ko ko e la ku e pe mai. Amen. Ai e fo ilo part e fai. E ai fo ilo nga ruenga e fai. E ai lo nga yo inga e fai. Amen. Lo nga ruenga na nga fui. Siaki. Fa fanga o lai fo ifia ai la au. Amen. Amen. O lai fo ifia ai. And then at the same time, ia yai le ono sai. Amen. Praise God. Amen. Ono sai. So this also can be applied to our spiritual lives. Em fai fo ina apalai fo i kamalia. Amen. Io tatou wola faaleanganga. Thank you, Jesus. Io tatou wola faaleanganga. If we keep feeding our souls, with God's word, afa pe o fa pe na fa tumuina, ma fa pe na tatou tau mafa ile me ai faaleanganga. Amen. It gives the evil spirit, amen, but it gives Satan less, amen, less space. Wa afa tumuina tatou le fi pa ile tua. Wala ititi le banoa, wala se banoa tu so fa I me tatou e fili. Amen. Amen. Pe afa tatou fa tumuina fai tau, you know, spare time, fai tau le fi pa ile tua, and then fai tau, and then ole ititi fo ina ole oso lo wita. Amen. Because what they say about no e kau fa ofi mai le lucifero le amen. Because ole fa tumulo mafofau ile upo le tua. So that, praise God, e apalai fo I lo ola fa le nganga. Ole me fo ia e te luluina. Amen. A fai fo isa fa penana e fa maoni. Amen. You always feed yourself with the word of God. Amen. Ye fa pena fo una e sele ina manuia le tua. Amen. Hallelujah. Oloto anga e fai le praise God. Thank you, Jesus. E fa pena ona sele ina manuia le tua o uma ona fola ina mo I tatou. Amen. Ioi. Ka ngi promise fa pena ona uma na fetala mai le tua mo I tatou. Le manuia o lo fa tadi mai a te I tatou. Praise God. Pe tatou align fa atasi malona fina ngalo. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Mengai fa ftai le loto, you know, le tu le te mi male te mi, because every time if along way ile la nga ina me upu mai le au na mai le o nanga mai le por kalame me elena ole ala ata le. Amen. Motele amen, motele ala ata o fa pena ona mfai ona fa so ina le upu le tulunga e fa manuia ina uma fa manuia because fa mai ele loi o ele temi fa manuia mai ele upu le tu ye ti o e ke le ro pe ke manguia nga ile au nganga praise God ke le ro ke awe manguia mai le upu ma ke vakua and then fa fa manuia nga lo so ele ro foi o pe ke manguia kai au praise God po le tai au po le upu e vatu le wauri, po le upu e vaku le fiafi, po le upu e vaku le po. Amen. O ka konga le oa iai sa ili manuia o le tua. Amen. Wai tatou te lo o mautinoma le ilo e tatou. Le teimi fa manuia mai le tua i te oe Wai isi kemi ke maka isi po kalame. Sometimes mako i o ule mana malama. O ka lolo fa pe o fa mangalo mai atama. And then o ki sau kuma fai fa malama ka ika because o ke fia malama. Amen. Ai te mi mata ku o ke lolo o waka ina ko kongo le upo le tua le fai mai le au nanga I le te mi. Fa pero o fa taita ma we fa manuia mai o mo ko i o malama ai awala lai pasa o mai o ka ika le fa ka kausa o mai ale le upo le au na. Amen. Praise God. Amen. O le mea ngale fa mai o le fua te lulu ina, praise God. O le mea te lulu ina e te toe sele. E lulu I mele lei, praise God. E fo I mai mele lei te oe, e te sele I mele lei, praise God. Ai a fai e te lulu I mele anga, praise God. A fai o se tangata e faulianga, amene. E koe ka avilo mele anga koe fo I mai e te oe. Amene. Ai for mai le fa marosi mo I tatou le nei afi. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. For mai awa tatou te fa palapala. Awa tatou te fa vai. Awa tatou te fa vai e fai le ako le. Amen. E fai le ami o le lei. E me le mo maka mo ko le fa ko fa mai o amen. Praise God. Awa e te le lavanga o fie. Awa e te fiu o fie e fai le lei. Amen. Praise God.
Le mana o le tua ia tātou whaapei o ia. Amen. Le mana o le tua ia tātou pei o ia mō na winga. Ma le whaamarosi au, ma le alofa I le tasi, praise God. Ma le alofa le tasi, because these are all characteristics of God. O whaatusa uma ia, o ata uma ia, e whaatusa I le tua. Amen. Everything good comes from God. O melelei uma e mai le tua lea. Le mena o le tua ia tātou. Ia tātou muri tai, praise God. You know, o atata uma ia o le tua. Everything good o le tua. Le família ele fa malusi e pango le nia fiafi. Amen. Le apopo inga pango ia te tātou. Aua tātou te wha vai. Pe au tātou te wha parapara le amio le lei. Aua ona po te tauai. Tātou te sele mai iai. Amen. Pe ai whai tātou te le wha vai. So we sau lava le taimia le tua. Amen. God will come in His time, amen, and He will bless us, and then we will reap the blessings. Amen. Sau le tua wha manuia mai tātou, ona tātou sele ina lea, amen. Pe a whai tātou te le wha vai, I le whai o le ami o le lei, amen. Hallelujah, whataro whatu tātou ainga. Praise God, yeah, tali tono wa wha penau na wha manuia se loto le nea fiafi, I le au nanga, amen, a le lei. I nei ainga mai Hawaii, amene. Ma le upu whapena o na whamarosi mo I tātou. Amene ia, awale whaavai awale fiu mō fie. Awale fiu mō fie e whairi mene lei, amen. Amen. O wā, ai manga e whai mene lei, e sauwhi tanga te whai mene lei me te oe. Ai awani o tātou mana o le leanga, amene. E le ngā mere mō e se whire mū. Na o le vevesi, amen. Whapena o na mō e tātou, pe a whai tātou te le whai le lei. Praise God, hallelujah, thank you Jesus. Ia whaftai atu lawa o tātou ainga. Praise God, ma le whaatasi mai mā ua le nei tu la fiafi, amen, hallelujah. Thank you Jesus, ia whapena o na tapuni atu mā ua I se tatalo mai a Colette. Praise God, hallelujah. Amen, thank you Jesus. And to matamasi sile se, Hallelujah, and to fellow feel in each hallelujah, other Jesus. fiafi to fafoya to inga from manuma fani tanga lo feel. Glory, And to matamasi sile se fa tailo of what in mete ba ole open fa so inai and of fana lungo pro kalame like global kingdom let to matama to masi let to masi sile se but I also lo feel in the fiafi fa pa ya rumo oya lo fa peona by mo mai lungo pela ta fa la hitsa ma fa mo la to lo to fa mo la to ai no ni se la to e ni pola to matama sile se let to ai matama but I to lo feel lo fa ya mai ma o e lo fa peona fa so ai na to lo upu I mato ai lo fa peona matama mai no pe matama let to matama sile se of title of all fear molenia so on all so face curious for matoliman much for amen. To God be the glory forever and ever. Amen. God bless.